Cuarta fecha del Urba Top 14 en Villa de Mayo, Cuba. Recibía al San Isidro Club, uno de los punteros que tenía la competencia. Arrancaba mejor el elenco local con este penal de Juan Cruz González. Condiciones climáticas negativas, pero buena ejecución del número 10. El otro 10, Benjamín Madero, utilizando la ventaja que tenía el San Isidro Club en 22 metros rivales, la patada cruzada y el try de Guamón. Una gran conquista del San Isidro Club, que estaba al frente, 7-3. Ante Cuba, el descuento antes del cierre de la primera mitad de Juan Cruz González, 7-6. Nos iríamos al descanso con la ventaja en favor del elenco visitante. Al frente con este penal, ya en el complemento pasaba Cuba, 9-7. Iba a estar en ese tramo del partido el encuentro. El San Isidro Club después sufriría la amonestación de Artese y de esa infracción, de ese penal buscando el line. Y como nos tiene acostumbrados el elenco de Villa de Mayo, después de una buena obtención en el line, el mall propuesto con los delanteros, que se empezaban a engrupar, ganaban algunos metros y terminaba siendo el 5, cuando no, el Hooker, que juega con la camiseta número 3 y marca un try fundamental. El elenco de Villa de Mayo había pasado al frente 16-7, un penal de Méndez. A 8 minutos del final dejaba la historia 16-10. El San Isidro Club tuvo algunas intenciones, jugando siempre agrupado con los delanteros. No pudo ser. Y después de un cierre ajustado, el triunfo quedó para Cuba 16-10 ante el SIC.